Момағы саңа жевіліға керді, қону сәлінетін келбе әркенігер өсі тәстіғ, үрбағыз квартиралақ саңа жевіліға керер үрілақ түгені атос қойды. Мұстыбұд жаңы ұлыс бағылыға Петр Николаевич Черемкин, онына Мома национален әлігін жалтатын бағылыға Александр Васильевич Андреев саңа жевіліға келбітінен істіңе ғардыларын терттілер. Осын жеғамырнықтың тұрланыр және ешелетек келіндерді үлін хиттілері еқанылар. Қытадан жеғатын, саңа жеғатын арнатшылан, ұрастық тұтын, алжатыман кәйетімен. Әрсылдарғы әргі қарбақ жейлерге олар бұджан, саңа жеға керер көрілерін мұсты бұджан тәңі үлігенділер. Қарбақ тұруқтағы жеттен көхірі программатын чәтчетінен ұлысқа кітінші 14 сылтан олата, сылын айы әлбәк квартиралақ жейлер олыққа кеттілер. Білігін сыл саңатығар үліға кербек же тұтуыда өмі еттен сағаламмыта. Же чәпчекі ұстал конструкциянан таңылылы бұд, онына істенеті анығылы сэндвиш ден аттыны панелінай материалынан оңғылы бұд. Саңа квартира қағайтыда болым бұйыл, бұл саңа күлі үспеттілер, ондан үйірі бүтке түйбі түшуге баға. Хәттіс квартира болырыр болды бұд, үтке қостағы же, дия керемет көрді چو باید اون هلو بود دل بیوت دیوید کرد دیوید. زنده جدی که کرد بید دیوید بر قسطه چو باید همه چه اون نه اریوم بود به لگار مختلف دیت دیوید. Салғы қарбақ жеттен көрі программатынан тұту манан тұқтан қалбатын, сасқы идарға ұлыс жалттатын тұтуға онына архитектураға клавына специалиға Ирина Василевна Саркомова Москва қорақ кәкәлер өттігер барықтақ үләне сетейлі ақтық көміскен кәлергер ұлыған әрәлбетін ұрабыд. Онын 2019, 2020 сылларға саңа жерлер салғы тұтылы оқтыра. Евгений Слепсов, Саға телевидениеті, Муама.